E out. Sete cambi! Adelina, oh, bravo! Signor Gardini, 18º punto Perugia, 18-16. Che el toco del muro, ma il Sì!